بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чӀужуялъе хъулухъчи ккозе кколеб букӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана рос чӀужугун цадахъ чӀужуялъул изнуялдалъун гъолъул рокъов чӀананани, яги гъолъул инсул рукъалда рехияралда инсул изнуялдалъун чӀананани, гъов росасда тӀалъуларин абун, гъоб рукъалъухъ мухь жинца кьезе. Гьединго нехеца цӀалана росасда тӀадаб букӀунин абун, мискинав жив вугонанигицин яги лагъ жив вугонанигицин, эркенай жиндир чӀужуялъе хъулухъчи цо чи ккозе, гъой чӀужу жий йигонани, асул жий рокъой йигеб мехалъ хъулухъ гьабулей йикӀарай чӀужу ятананани, жиндие хъулухъчи ккун гьединан хъулухъ гьабулей чӀужу гъосул эркенай чӀужу ятананани, гъолъие хъулухъчи ккозе тӀадаб букӀунин абун росасда гъолъул гьалмагъ эркенай чӀужу хъулухъалъе ккоялдалъун бугонанигицин, яги арендалъе, яги махӀрамияв ккоялдалъун бугонанигицин хъулухъ гьабизе, яги гъой эркенай чӀужуялъул лагъ яги гъараваш хъулухъалъе ккоялдалъун бугонаниги, яги михъ-мегеж бижинчӀев гьитӀинав вас ккоялдалъун бугонаниги. Цинги гъоб хъулухъчиясе кьезе тӀадаб букӀунин абун, мудги, цо мудалъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀа бечедав росасда, цо муд мискинав рос вугонани, гьединго гьоркьохъеб хӀалалда вугев рос вугонани. Гьединго нехеца цӀалана гьелда цадахъ гъоб хъулухъчиясда рехиарасе кьолеб ретӀелги, гордеги, тӀажуги, бетӀер бахчулеб жоги, хъулухъчӀужуялъе цӀикӀкӀинабилин абун махӀцабиги, тӀасан ретӀунеб плащ гӀаджоги, жий къватӀие яхъуней ятанани гъой хъулухъчӀужу, жий гъараваш йигонанигицин, жиндир бетӀер загьир гьабун гӀадат бихьарай. Амма жиндие хъулухъ гьабулей гъой эркенай чӀужуялъе гъоб махӀцабиги, гъоб тӀасан ретӀунеб плащ гӀаджоги росас кьезе тӀалъичӀогойин абун, щегорехи къватӀие яхъиналдаса росасе бегьулеб букӀиналъе гӀоло гъой нахъе чӀвазе. Амма гъой баниялда рехиаралъе къватӀие яхъин хӀажат ккей чӀужуялъул, гьеб къанагӀатаб жо букӀиналъе гӀологийин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: ليس على خادمها إلا ما يخصها وتحتاج إليه. Гьанже чӀужуялъе хъулухъ гьабулев чи ккураб мехалъ, гъо хъулухъ гьабулев чиясда тӀадаб гьечӀила, гъолда, ай чӀужуялда хасаб жо горонани жинца гьабизе, гъой чӀужу жинда хӀажалъулеб жоги горонани, гъов чӀужуялъул хъулухъчиясда тӀадаб букӀунарила. Мисалалги Зайнуддиница рачунел руго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كحمل الماء للمستحم والشرب وصبه على بدنها وغسل خرق الحيض والطبخ لأكلها. Баняялъубе хин баччиялда рехьунила, гьеб бугила чӀужу жинде хӀажатаб жо, гьеб жо бугила гъо хъулухъчиясда жиб тӀалъулеб. Гьединго хин гьекъезе баччиялда рехьунги, гьединго гъоб хин гъолъул къаркъалалда тӀаде тӀеялда рехьунги, гъолъул хӀайизалъул чӀартал чуриялда рехьунги, квана жо чӀужуялъе бехиналда рехьунги, гьеб бугила гъо чӀужуялъул хъулухъчиясда жиб тӀалъулеб жо. أما ما لا يخصها كالطبخ لأكله وغسل ثيابه فلا يجب على واحد منهما، بل هو على الزوج فيوفيه بنفسه أو بغيره. Амма гьеб жойин абунанийила чӀужуялда жиб хаслъулареб. Мисалалъе босун, росасе жиндиего квана жо бехиялда рехьун, росасул ретӀел чуриялда рехьун, гьединал жал гьаризе я гъосул чӀужуялда, я хъулухъчиясда тӀадаб гьечӀила. ЧӀужуялда я чӀужуялъул хъулухъчиясда росасул ретӀел чуризеги росасе квен бехинеги тӀадаб гьечӀила. Гьеб росасул ретӀел чуриги, Росасе квана жо бехинги, гьеб бугила гъов росасда жиндаго тӀадаб жо. Росас гьеб тӀубазабилила жинцаго яги цогидав хъулухъчи жинца ижарахъе ккун бугониги, кин бугониги хъулухъчи ккоялдалъун тӀубазабилила. مهمات من شرح المنهاج لشيخنا: لو اشترى حليا أو ديباجا لزوجته وزينها به لا يصير ملكا لها بذلك. КӀвар бугеб бакӀал бугила гьаб, нехер шайихасе жиб бугеб, ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалдасан жиб босараб. Росас ричун росананани украшениеби яги дарай-дуретӀел жиндир чӀужуяхъе, гъос гъой чӀужу гъол украшениябаздалъун къачӀазеги къачӀанани, гьединго гъоб дарай-дуретӀелалдалъун къачӀазеги къачӀанани жиндир чӀужу, гьагъаб украшениеби рукӀа, гъоб дарай-дуретӀел букӀа, чӀужуяхъе бетӀергьанал жаллъун лъугьунарила, гьагъадинан росас гъой къачӀаялдалъун. Гъол украшениеби рукӀа, гъоб дарай-дуретӀел букӀа чӀужуяхъе лъугьине ккананани, дица дуе гьаб кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи абизе кколила, яги росас къасд гьабизе кколила, гъохие гъоб украшениеби рукӀа, гъоб дарай-дуретӀел букӀа сайгъат гьабун кьезе абун. Гьединан къасд гьабунани, яги дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀиялдалъун горонанани, росас чӀужу украшениябиялдалъун яги дарай-дуретӀелалдалъун къачӀанин абун, гьагъал украшениябиги дарай-дуретӀелги гъохьул бетӀергьанал жаллъун лъугьунарила. ولو اختلفت هي والزوج في الإهداء والعارية صدق ومثله وارثه. ЧӀужуялъулги росасулги данде ккунгутӀи ккананани, ай дагӀбади ккананани, чӀужуялъ дагӀба балеб буго росас жиндие гьал украшениеби яги гьаб дарай-дуретӀел сайгъат гьабун кьунин абун. Гьанже росас дагӀба балеб буго, жинца гьехие гьеб сайгъат гьабичӀин абун, жинца гьеб гьехие хӀалтӀизабизе игӀарахъе кьун рукӀанин абун. Гьебмахалъ рос витӀухъавлъун гьавулила. Гьединго гъосул ирс босулев чиги росасда рехун витӀухъавлъун гьавулила. Рос ун хадусан, чӀужуялъулги гъов росасул ирс босулев чиясул дагӀба ккананани, гъохь абулеб буго жиндие росас гьал сайгъат гьарун рукӀанин абун украшениеби яги гъоб дарай-дуретӀел. Гъов ирс босулев чияс дагӀба балеб буго, гурила дуе гьеб игӀарахъе кьун букӀанин абун, ай хӀалтӀизабизе духъе кьун букӀанин абун, гьебмахалъ гъов росасул ирс босулев чи витӀухъавлъун гьавулила. ولو جهز بنته بجهاز لم تملكه إلا بإيجاب وقبول، والقول قوله في أنه لم تملكها. Инсуца жиндирго яс къачӀанани къайи-цӀаялдалъун, гъолъ гъолда бетӀергьанлъи гьабуларила, дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи абун горонанани, цинги къабул гьабулеб рагӀи, гъов инсул рагӀи къабул гьабулила, жиндир ясалъ жинца къачӀараб къайиялда бетӀергьанлъи гьабичӀин абураб рагӀиялъулъ гъов инсул рагӀи къабул гьабулила. ويؤخذ مما تقرر أن ما يعطيه الزوج صلحة أو صباحية كما اعتيد ببعض البلاد. Нехеца гьабсагӀат чӀезабураб жоялдасан, ай, росас жиндирго чӀужу къачӀанани украшениябаздалъун, ричунги росун, яги дарай-дуретӀелалдалъун, гъолъ гъолда бетӀергьанлъи гьабуларин абураб жоялдалъун босулела, хӀакълъунго росас жиб кьолеб жо, рекъел маслахӀат гьабун, ай чӀужуялъул ццин бахъараб мехалъ, яги бахӀарал гьарун хадусеб къоялъ радал кьолеб жо, цо-цо шагьаразулъ гьеб гӀадат бихьараб гӀадинанила. Гьелъул щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: لا تملكه إلا بلفظ أو قصد إهداء خلافا لما مر عن فتاوى الحناطي. Гьагъаб маслахӀат гьабун, росас чӀужуялъе кьураб жо, яги гъоб бахӀарарун хадусеб къоялъ радал кьолеб жо, гьелда бетӀергьанлъи гьабуларила чӀужуялъ, дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи абун горонани, яги росас сайгъаталъе гъолъие гъоб кьезе абун къасд гьабунани горонанани. Амма ХӀанатӀи абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабаздасан нехеца цебе рехсон араб жоялъул гӀаксалдайила. Нехеца бицун ун букӀана чӀобого кьеялъул бицунеб бакӀалда, ЧӀужуялъ гъолда бетӀергьанлъи гьабулин абун, щибниги рагӀи абичӀогун, ай дица дуе чӀобого кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀиги абичӀогун, ХӀанатӀияс хӀукму кьун букӀанила, гьединан гъой бетӀергьанлъун яхъунин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гӀелмуги динги битӀун бичӀчӀизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.